Bonsoir et bienvenue à tous dans les Chroniques du Rock, votre émission préférée. Alors aujourd'hui, c'est un retour vers le grande rock. Nous sommes en 1994. Kurt Cobain se suicide et avec lui disparaît le dernier soubresaut d'une timide mais effective session d'authentique rock'n'roll qui va se retrouver encore une fois dilué dans un vrai vomi, commercialo easy listening. Les Américains ont inventé le rock'n'roll, les Anglais l'ont raffiné, rendurci, glamourisé, et pour finir, ce sont de nouveau les Américains qui ont remis le rock basique au goût du jour. Des gamins en chemise à carreaux et en converse, venant du nord des États-Unis, Détroit et Seattle, ça vous dit quelque chose ? Eh ben eux s'éclatent avec 3 accords sur ce qu'on va appeler du grunge. Seulement voilà, depuis plus rien. Ni du côté britannique, ni du côté américain. Mais alors où ? En France ? Non, je déconne. Et bien aussi surprenant que cela puisse paraître, la nouvelle vague de rock'n'roll viendra de Scandinavie. Ça vous étonne ? Décrochez de votre PC. Allez jeter un œil chez votre disquaire et posez-lui la question si vous ne me croyez pas. Les Scandinaves sont en train de donner une leçon de pur rock au reste du monde. Dans la droite lignée des ayatollahs du rock'n'roll des années 50, fin 70 et milieu 90. Et bien sûr toujours très loin des tentatives démonstrativo-vaniteuses des guitar héros de l'ère post-Hendrix. Bon attention, on ne touche pas à Jimmy. Il reste quand même un des rares guitaristes à avoir su mêler technique et feeling avec un indéniable charme. It's hard to smile when you choke in your laughter. But the Lord works in mysterious ways without a hint or a clue. Got you fooled by a master man. Bragging before you're about to land. The Hive, Mr. White, qui se sont produits à Paris, à l'Élysée-Montmartre, Glucifer, Super Shit, 66, Turbo Negro et les Helicopters. C'est la liste non exhaustive. Ils sont les nouveaux noms de la nouvelle vague. Heureusement pas surmédiatisés, puis d'un rock qui échappe aux mièvres diktats des grandes maisons de disques. Les Vikings se font plaisir et nous font plaisir. Grande des Rock des Helicopters, sorti en 1999 et enregistré à Stockholm, en est un exemple plus que convaincant. C'est un album purement rock'n'roll. Tout y est idéalement dosé. Que ce soit l'utilisation de la pédale wah-wah, du tambourin, de l'orgue à monte, et je ne parle même pas des solos d'harmonica. Quelle jouissance et quel aboutissement. Ces grands gaillards-là ont tout compris, tout digéré et tout restitué. Quel plaisir d'entendre un album où aucun instrument ne se détache, ou plutôt où tous les instruments sont mis en valeur dans une compactitude enveloppante. Quel sublime brouhaha! À avoir une érection à un fan des Stones de la première heure, non? Et pour couronner le tout, le mixage a été réalisé de manière à obtenir un son jouissivement vinyle. C'est comme si les Stooges ont eu un enfant avec Denise des Machine Guns et Thompson des MC5, et il s'appelle Helicopters.
ça swing, le côté blues n'est pas occulté. Les guitares sont déchirantes, les solos sont flamboyants, sans être fastidieux. Le bassiste, qui ne sait même pas ce que veut dire slapper, joue au Mediator. Le chanteur électrique lie la sauce avec une hargne presque naïve. Quant au batteur, il a sûrement commencé sa carrière dans le Muppet Show, c'est pas possible. On se rend compte, à l'écoute du disque, que le rock directement issu de l'école des années 50 est intemporel, par opposition au hard rock que l'on peut en exagérant dater au mois près. Voilà, c'est dit, Grande Rock est un album génial qui ne révolutionne peut-être pas le rock'n'roll, mais qui le sublime. Et c'est tout ce qu'on lui demande. Le rock'n'roll est vivace parce qu'il est magique. La question n'est pas de savoir si on en a fait le tour, mais d'où et surtout comment il va réémerger jusqu'au passage à la platine de salon où il fera ressurgir l'exaltation. Le rock n'est pas beau, les sons se qualificatifs à la pop. Le rock est bon, c'est juste une histoire viscérale. Laissez tomber les informaticiens rockers ou les pseudo-punk skaters là, et orientez-vous vers un rock qui vous laissera un goût d'éternité. Mais surtout, mettez les watts. Comme le disait Ted Nugent, si c'est trop fort, c'est que t'es trop vieux. On s'en fout, parce que de toute façon, à 60 ans, on sera sourd. Merci d'avoir écouté les Chroniques du Rock et je vous dis à la semaine prochaine pour une nouvelle émission. Salut! It's hard to smile when you choke on your laughter. But the Lord works in mysterious ways without a hint or a clue. Got you fooled by a master man. Bragging before you're about to land. And you laugh, I've got your conscious sore. But it feels so good when you scream for more. The devil's on your feet from the Lord until you get what it takes. Keep